daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. dauh gorngv mbuo caux Yesu yangh jauv benx ih hnoi wuov, ih hnoi mbuo nyei last oc, last norm hnoi mbuo nyei Easter naaiv, mbuo duqv caux Tin-Hungh yangh jauv. Liuz ih hnoi mbuo nyei gorngv hoc dauh gorngv caux Yesu nangh daaih oc. Caux Yesu nangh daaih, mbuo duqv caux ninh nyanc hnaangx, mbuo sei jienv, mbuo duqv zorqv mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei maengc huv yiem ninh oc. Yaac longx haic. Mbuo duqv caux ninh faaux mbong hlang nyei, ninh goux jienv mbuo, ninh bun ninh qaqv, bun ninh njang-laangc goux jienv mbuo, bun mbuo mbenc ziangx mbuo mv gunv mbuo buangh zuqc hnyouv, bun mbuo hingh duqv jiex. Ih hnoi se mbuo caux ninh nangh daaih, mbuo caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu nangh daaih, laengz zingh Tin-Hungh haic. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'3 yiemc, mingh lorz da'8 yiemc oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'3 yiemc mingh lorz da'8 yiemc oc. Mbuo doqc oc, 15 zaang da'3 yiemc lorz da'8 yiemc ninh gorngv, Yie ganh zipv daaih nyei yietc zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv, ninh zuqc biopv jienv, da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Ninh yaac hinc bun Bide buatc, aengx nqa'haav hinc bun wuov deix 12 dauh gong-zoh buatc. Nqa'haav ninh aengx hinc bun 500 lengh dauh gan ninh nyei mienh lomh nzoih buatc. Naaiv deix mienh camv jiex corc ziangh jienv nyei, mv baac maaih deix daic mi'aqv. Nqa'haav ninh hinc bun Yaakopv buatc, aengx hinc bun zuangx gong-zoh buatc. Nqa'haav laai jiex ninh hinc bun yie buatc. Maiv gunv yie se hnangv dauh maiv maaih gaux cuotv seix daaih nyei mienh nor. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ninh za'gengh hnamv haic mbuo. Ninh nyei hnamv bun taux mbuo yiem ziepc nzaangc jaax oc. Maiv maaih haaix dauh gauh hnamv nzengc mbuo. Mbuo gorngv ninh longc ninh nyei maengc hnamv nzengc mbuo, za'gengh mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv oc. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi bun mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nyei jiu-baang nangh daaih caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo ih hnoi mbuo nyei Yesu paan nangh siqv, mbuo nyei Manggaa waac gorngv Easter naaiv. Ih hnoi naaiv mbuo mv sienx nyei mienh fai mbuo zoux gong nyei mienh nor, mbuo a'hneiv oc, mbuo duqv 3-day weekend. Hnangv mbuo doqc sou nyei ziangh hoc naaiv buangh zuqc mbuo nyei spring break oc. Gorngv mv zeiz mbuo spring break nor, mbuo yaac a'hneiv gorngv mbuo doqc sou, mbuo duqv 3-day weekend, mbuo mv zuqc doqc sou. Bun baamh mienh nyei hnyouv naaic, gorngv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, fai sienx Tin-Hungh nyei mienh fih hnangv, mbuo zoux gong ziangh hoc mbuo yaac za'gengh a'hneiv, mbuo mv zuqc zoux gong oc, maaih hitv kuonx nyei ziangh hoc ga'ndaauv deix. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo sienx Yesu mienh gengh longx haic bun mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv Yesu paan nangh nyei hnoi, ninh hingh jiex daic nyei qaqv nyei hnoi oc. Bun mbuo duqv hiuv, se gorngv bun mbuo oix mingh lorz dorngh fai mbuo hnangv zoux jienv hnangv mv sienx nyei mienh mbuo mangc, oix hnoi nzengc, oix hnoi naaiv mbuo mangc Facebook fai mangc haaix ndau se zeiz mbuo nyei mungv oc, mbuo nyei laangz jiu-baang nyei mienh fai ni, mv zeiz sienx, mv sienx jiu-baang mienh fai ni oc, ninh mbuo yaac mbenc jienv norm dorngx mingh zoux Easter egg hunt oc. Zorqv dorngh haaix dapv jienv jiex mingh maengx porv mingh heuc jueiv yietc zungv mingh lorz wuov, mbuo buatc mv deix jauv camv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo bun cing gorngv mbuo a'hneiv, mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh, mbuo nyei hnyouv maaih baengh orn, mbuo nyei hnyouv kuh yiem, mbuo bueix duqv njormh, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv gamh nziex haaix nyungc aqv oc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc oc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se maaih maengc ziangh jienv nyei. Mv gunv mbuo daic mingh, mv baac mbuo se lingh wuonh mbuo yietc liuz ziangh, mbuo liuz mv daic oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daic mingh, mbuo gauh maaih longx jiex nyei oc, gauh longx jiex nyei dorngx, gauh longx jiex nyei baamh gen hnangv mbuo baamh gen, gauh longx jiex nyei zanc mbuo yiem jienv norm dorngx naaiv bun mbuo oc. Mbuo nyei hnyouv se haih maaih deix baengh orn nyei youh, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ninh hingh jiex daaih oc, ninh nangh daaih oc, daic gunv duqv ninh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor bun mbuo gorngv mbuo mv sienx gorngv mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ninh daic, gorngv mbuo mv sienx, gorngv mbuo mv zipv yiem mbuo nyei hnyouv gorngv Ziouv Yesu ninh gengh hingh jiex daic qaqv nor, ih zanc mbuo zoux jienv norm dorngx naaiv, maiv hiuv mueiz. Mbuo daaih zoux leiz-baaix maiv hiuv mueiz oc. Mbuo bun zaangc jauv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ninh daic weic mbuo, ninh daaih lorz mbuo nzuonx, ninh cuotv seix daaih bun mbuo oc, ninh cuotv seix daaih hnamv mbuo. Mbuo se dangh zueiz jienv naaiv yiem ninh hlang jiex nyei mbong, da'naaiv mbuo duqv ceng ninh, duqv baaix ninh oc. Mbuo mangc oc, hnangv jangx-nqorngv-beu wuov, ninh mbuo sienx nyei jauv wuov, maaih ziex dauh guai ninh mbuo baaix nyei mv deix mienh oc. Hnangv Muhammad naaiv mbuo hiuv nyei oc. Confucius naaiv mbuo hiuv, Confucius dauh naaiv dongh ninh mbuo nyei Janx-Kaeqv oc. Janx-Kaeqv naaiv dauh ninh mv baac guai haic dauh mienh oc. Guai haic dauh cong-mengh guai haic. Ninh njaaux mienh zoux longx da'hnangv deix oc. Jauv siangx ong yaac fih hnangv nyei oc. Ninh njaaux mienh zoux longx nyei jauv baac mv deix haaix nyungc bun cing nyungc, maaih haaix nyungc ninh mbuo yietc zungv mv zeiz daic nzengc mi'aqv. Maaih haaix dauh mv deix mv gunv naaiv baamh gen lungh ndiev, gunv ninh buoqc zaangc haaix nyungc fai haaix dauh mienh fai oc, Tin-Hungh bun maengc nor cuotv seix daaih nyei baamh gen mienh, maaih haaix dauh haih nangh daaih cuotv liuz buoqc zaangc Diex Ziouv Yesu? Maaih haaix dauh hingh jiex daic qaqv cuotv zuiz mbuo Ziouv Yesu? Mv maaih haaix dauh. Kungx mbuo maaih mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo Ziouv Tin-Hungh zanc ziangh nyei wuov deix daic nzengc mi'aqv oc. Mv maaih haaix dauh oc, mv maaih haaix dauh jiez sin oc, mv maaih haaix dauh jiez sin, mv maaih haaix dauh hingh jiex daic qaqv. Dongh norm zouv gemh nor, zuqc Ziouv Yesu ninh daic mingh, ninh dorv ninh mbuo, ninh biopv jienv naaiv yie gu'nyuoz naaiv oc. Mv norm la'bieiv ninh mbuo waan nqoi, nziaamx cuotv nqoi naaic bun cing mbuo duqv buatc haaix nyungc. Bun cing buatc mbuo gorngv mbuo haih duqv mangc bieqc gu'nyuoz mingh, mv maaih Ziouv Yesu yiem naaic gu'nyuoz, mv maaih haaix dauh yiem naaic gu'nyuoz. Bun mbuo duqv mangc duqv gorngv norm naaiv gorngv empty tomb oc. Wuov norm zouv, norm gu'nyuoz naaiv, ninh bueix naaiv, ninh dorn biopv nyei naaiv oc, daaih gu'nyuoz naaiv baengh kuotv naaiv. Bun mbuo cing gorngv naaic empty oc, empty nyei mv baac gorngv bun mbuo duqv buatc, bun mbuo duqv buatc oc. Bun mbuo evidence oc, bun mbuo evidence, mbuo mienh waac yie hiuv duqv gorngv evidence naaic mbuo hnangv nor, haih gorngv nyungc, mbuo nyei Taiv gorngv หลักฐาน, bun mbuo duqv หลักฐาน, bun mbuo duqv buatc gorngv naaiv gengh maaih nyungc oc. Bun mbuo duqv cing gorngv mbuo dauh dauh sienx Yesu mienh, mv caux sienx Yesu mienh, mv norm หลักฐาน bun mbuo gorngv mv maaih dauh yiem gu'nyuoz, mbuo nyei Ziouv Yesu ninh mv daic. Gorngv daic ninh zuqc bueix jienv gu'nyuoz oc, bun mienh duqv buatc naaic ninh mv daic, ninh hingh jiex daic qaqv mi'aqv. Mv maaih dauh yiem naaic. Bun cing mbuo gorngv hiuv gorngv ninh nangh jienv nyei, ninh nangh nyei oc, ninh nangh, He is alive today and forever. Hnangv nor, mbuo nyei Yesu pa'nangh zipv, mbuo nyei Easter mingh nyungc, mingh hingh jiex oc, victory oc, hingh jiex, hingh jiex nyungc, hingh jiex daic, hingh jiex daic nyei jauv, hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex daic ba'heu, hingh jiex daic ga'ndiev juqv 6 feet under wuov, mbuo nyei zouv wuov oc, hingh jiex naaic oc. Easter naaiv mingh hingh jiex naaic, hingh jiex daic oc, hingh jiex daic, hingh jiex daic nyei nyungc. Hingh jiex oc, gorngv victory hingh jiex nyei nyungc oc, mbuo Ziouv Yesu hingh jiex. Weic zuqc nyungc, weic zuqc Ziouv Yesu ninh pa'nangh daaih bun mbuo duqv nyungc, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, haih duqv yietc liuz nyei maengc caux ninh zuangx jienv yiem tin-dorngh. Yiem mbuo jiez gorn mbuo duqv zipv Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc mbuo jiez gorn mbuo ตัดสินใจ gorngv mbuo zipv Tin-Hungh daaih zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo zipv Tin-Hungh daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zipv Tin-Hungh daaih zoux jienv mbuo m'zing gu'nyuoz. Mbuo zipv Tin-Hungh daaih gunv mbuo nyei maengc. Mbuo maaih, mbuo hingh jiex mi'aqv oc. Mbuo hingh jiex daic nyei qaqv mi'aqv. Mbuo hingh jiex daic nyei, daic nyei qaqv gunv mbuo nyei maengc naaiv, gunv mbuo nyei hnyouv, zoux mbuo nyei hnyouv maiv baengh orn naaiv, zoux mbuo nyei hnyouv maiv njien-youh naaiv, zoux bun mbuo hnamv tov mbuo daic mingh, mbuo nyei lingh wuonh mingh haaix nor, mbuo mv maaih deix jauv daaih gamh nziex gunv mv zuqc mbuo mi'aqv. Dongh mbuo duqv zipv Tin-Hungh daaih gunv jienv mbuo nyei maengc nor hoc. Zeiz nyei, mbuo nyei buonv-sin haih mun, mbuo nyei buonv-sin haih huv, mbuo nyei buonv-sin haih hoic zuqc mbuo, zoux bun mbuo nyei sienx fim haih ndortv, zoux bun mbuo buonv-sin mau oc, mbuo buonv-sin naaiv mau. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz mv daic. Mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz caux Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ziangh zengv, naetv jienv ninh oc, naetv jienv ninh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv, mbuo daic mingh oc, mbuo daic ziangh hoc hnangv mbuo bueix m'njormh nor, hnangv mbuo bueix m'njormh mbeix mbeix nor, mbuo bueix m'njormh maaih deix baav mbuo mbeix, mbuo mbeix buatc jiex daic jauv fai ni? Mbuo mbeix buatc longx nyei jauv fai ni? Se zeiz aqv, mbuo mbeix mbeix jauv aqv. Mbuo bueix m'njormh mbuo mbeix mv deix jauv mbuo jiez sin daaih, mbuo maaih maengc ziangh jienv mbuo daaih taux naaiv deix Tin-Hungh. Fih hnangv nyei oc, mbuo mbuo daic jauv, mbuo buonv-sin mbuo nqipv njiec, mienh bepv nzuqc biopv njiec ga'ndiev ndau, mbuo hnangv mbuo bueix m'njormh nor hnangv. Mbuo yietv nungh m'zing daaih, Tin-Hungh horpc mbuo daaih, heuc mbuo jiez sin daaih, ken mbuo daaih caux jienv ninh yiem oc, caux jienv ninh yiem. Mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz mv daic, mbuo nyei lingh wuonh liuz caux ninh juangc jienv yiem tin-dorngh. Mbuo bueix mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo nyei dorngx, ninh mbenc naaic bun mbuo zoux gong nyei dorngx, mbuo temporary naaiv oc, mbuo zoux ninh gong, mbuo dorh ninh kuv fienx, dorh ninh hnamv, dorh ninh nziaamv bun dauh dauh baamh mienh yiem naaiv baamh gen duqv zipv ninh nziaamv, duqv zipv ninh hnamv oc, duqv caux ninh liuz duqv caux ninh ziangh nyungc. Bun cing mbuo gorngv hiuv gorngv mbuo naaic imperishable nor, mbuo se mv haih daic fai mv haih huv fai mv haih mietc maiv oc. Imperishable mv haih mietc oc. Mbuo yietc liuz mv haih mietc. Gorngv mbuo zipv Tin-Hungh, mbuo mv haih mietc. Mbuo lingh wuonh haih mietc, mbuo lingh wuonh haih daic, mbuo lingh wuonh haih mietc, mbuo yietc liuz ziangh, yietc liuz maiv maengc. Mbuo cuotv cuotv seix daaih, mbuo cuotv seix naaiv baamh gen, mbuo cuotv seix naaiv baamh gen maaih zuiz nyei baamh gen, maaih waaic jauv nyei baamh gen. Mv baac Ziouv Yesu ninh hingh jiex weic mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, weic mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc ninh nyei hnamv oc. Ziouv Yesu ninh hingh jiex nyungc-nyungc zuiz, nyungc-nyungc waaic nyei jauv yiem naaiv baamh gen oc, nyungc-nyungc zuiz nyungc waaic nyei jauv. Yesu ninh heuc mbuo, ninh invite mbuo oc, ninh heuc mbuo, bun mbuo haih duqv yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo zipv Tin-Hungh, zoux mbuo Ziouv nor, duqv zipv ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei maengc nor, nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz nor, mbuo haih benx cing-nzengc daaih nyei mienh, mbuo haih dunh yunh daaih, mbuo haih souv duqv caux Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, mbuo haih benx cing-nzengc nyei mienh caux Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh yiem ninh nyei dorngx, yiem ninh nyei guoqv, yiem tin-dorngh wuov, ninh benx ziangh mbuo. Hnangv gorngv Ziouv Yesu ninh mv daic weic mbuo, mbuo mv zipv ninh nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, nzaaux nzengc mbuo nyei la'hopv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv haih duqv mingh taux tin-dorngh, mbuo mv duqv zipv mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, mbuo mv haih benx cing-nzengc nyei mienh oc. Mbuo duqv zipv liuz Ziouv Yesu, mbuo duqv benx cing-nzengc nyei mienh aqv. Mv maaih la'hopv nyei jauv yiem mbuo, puix duqv caux Tin-Hungh, puix duqv yiem tin-dorngh, yiem wuov ceng ninh, baaix ninh, norm-norm hnoi, norm-norm muonz, norm-norm ziangh hoc oc. Mbuo cuotv seix daaih, mbuo mau, mbuo sienx fim mau, mbuo nyei qaqv mau, mbuo buonv-sin mau. Mv baac mbuo maiv qaqv daaih hingh jiex hanc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, dongh Saadaan mbenc daaih hanc nyei jauv yiem mbuo maengc, dongh Saadaan mbenc daaih mueiz-dorngh gaam haic nduov mbuo, mbuo buatc zoux mbuo nyei mbuo nzuih zaangh cuotv, mbuo nzuih zaangh liouc cuotv, mbietc dorn ndortv naaiv, dongh mv deix hanc nyei jauv, dongh zuqc Saadaan mbenc daaih nduov mbuo naaiv, mbuo mau, mbuo maiv qaqv. Mv baac Zaangc Diex Ziouv Yesu ninh njiec naaiv baamh gen daaih, ninh nziaamv bun, ninh nziaamv bun ninh nzaaux nzengc mbuo, mbuo se haih maaih qaqv daaih, haih hingh jiex mv deix hanc nyei jauv, haih hingh jiex norm mueiz-dorngh Saadaan bun norm mueiz-dorngh nduov mbuo naaiv, zoux mbuo nzuih zaangh liouc njiec naaiv, mbuo se haih hingh duqv jiex nzengc mingh oc. Dongh mv deix waaic nyei jauv, dongh mv deix mau nyei jauv, mv deix zuiz nyei jauv, dongh cripple jienv mbuo naaiv, zoux bun mbuo maiv qaqv naaiv, zoux bun mbuo nyei mbai jienv mbuo, kouv jienv mbuo naaiv, hoic jienv mbuo nyei maengc, hoic jienv mbuo lingh wuonh naaiv, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei nziaamv hingh jiex nzengc mi'aqv. Saadaan zoux mv cuotv nyei, mbuo duqv zipv ninh daaih benx mbuo nyei hnyouv. Zeiz nyei, mbuo cuotv seix daaih mau, mbuo cuotv seix daaih maiv lamh kaux, mv baac mbuo Zaangc Diex ninh njiec naaiv tiuv nzengc nyei nyungc mi'aqv, tiuv nzengc nyei nyungc mi'aqv, bun mbuo haih maaih qaqv yiem ninh nyei hingh jiex nyei qaqv, dongh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun norm qaqv, dongh heuc ninh jiez sin daaih, bun ninh nangh daaih norm qaqv naaiv, mbuo duqv zipv norm qaqv caux mbuo yiem, bun mbuo hingh jiex nzengc nyungc oc. So hnangv naaiv nor, bun norm qaqv naaiv bun taux haaix dauh? Bun taux mbuo dauh dauh dongh sienx ninh nyei mienh, duqv zipv ninh nyei mienh. Norm qaqv bun mbuo hingh jiex zuiz, hingh jiex jangx gorngv hanc nyei jauv, hanc nyei jauv, Saadaan daaih nduov mbuo nyei jauv, dongh mbuo buonv-sin nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc naaiv, mbuo oix nyei jauv, mbuo nyei buonv-sin oix nyei jauv, mbuo m'zing oix nyei jauv, mbuo oix nyanc nyei jauv fai ni, oix zoux nyei jauv fai ni, za'eix fai haaix nyungc fai ni, dongh mv deix jauv naaiv bun mbuo hanc oix duqv nyei jauv naaiv, Tin-Hungh nyei nziaamv bun mbuo haih hingh duqv jiex nzengc mv deix. Maaih deix baav mbuo maaih ปัญหา, mbuo hopv diuv fai ni oc, zoux ndie biouv fai zoux haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc fai ni oc, dongh mbuo oix nyei jauv, hanc nyei jauv aqv, mbuo nangc duqv ndutv, mbuo zipv Tin-Hungh daaih caux mbuo yiem, ninh haih tengx mbuo hingh jiex mv deix oc. Fai mbuo nyei ครอบครัว fai ni, mv maaih dunh yunh, mv maaih njang-laangc, mv maaih baengh orn fai ni oc, mbuo nyei relationship oc, mbuo i hmuangv nyei jauv fai ni, fai mbuo caux mbuo girlfriend nyei jauv fai ni, mbuo nyei sai-doix nyei jauv fai ni, mbuo mv maaih mv deix, mv maaih mv deix njien-youh jauv yiem mbuo nyei maengc weic zuqc Saadaan la'caeqv mbuo nyei jauv fai ni. Mv baac mbuo dorh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei nziaamv haih tengx mbuo hingh duqv jiex nzengc. Mbuo qiemx zuqc gong fai ni, mbuo nyei zinh nyaanh fai ni oc, mbuo mv maaih nyanc maiv hopv, maaih ga'naanh nyei jauv fai ni, maaih kouv jauv yiem mbuo, mbuo buangh zuqc kouv jauv fai ni, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ninh haih tengx mbuo. Norm-norm qaqv haih tengx mbuo duqv dungh norm-norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, norm-norm dorngx yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei nziaamv, ninh nyei qaqv haih tengx duqv mbuo. Ziouv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh nyei hnamv, ninh nyei qaqv, ninh bun Ziouv Yesu hingh jiex daic nyei qaqv, yaac fih hnangv nyei dongh wuov norm qaqv, dongh wuov norm qaqv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dongh ninh nyei norm en, ninh yaac bun mbuo haih maaih qaqv, haih bun mbuo haih yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo maengc mbuo maaih jienv naaiv, bun mbuo haih maaih dunh yunh cing-nzengc nyei maengc, we can live a holy life oc. Mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen ziangh hoc naaiv, bun mbuo nyei maengc haih maaih cing-nzengc nyei maengc. Mbuo mv dungx maaih zuiz daaih gunv mbuo daaih haih zoux duqv mbuo nyei hnyouv haih lunc nor. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo maaih mbuo nyei ปัญหา, nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei jauv, mbuo hnamv tongx, mbuo hnamv zaic aqv. Mbuo sienx fim ndortv nzengc, mbuo maiv lamh kaux. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh haih tengx mbuo. Ninh haih tengx mbuo hingh jiex mbuo mau nyei jauv, hingh jiex nyungc-nyungc, weic zuqc mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh yietc liuz mv guangc mbuo. Ninh yietc liuz mv guangc mbuo. Ninh njiec naaiv ninh zungv daic weic mbuo. Ninh mbenc nzengc tin-dorngh, ninh yietc liuz mv guangc bun mbuo. Maiv gunv mbuo maaih ziangh hoc mbuo yangh mv diuh jauv, yangh norm nie-mbung jauv, yangh norm baamh ndorngh jauv, maaih nie-mbung bieqc mbuo m'zing, mbuo mueic liouc njiec ndau, ndiepv njiec ndau. Ndiepv njiec ndau, maaih norm ziangh hoc mbuo yangh norm baamh ndorngh, maaih la'hopv nyei jauv mbuo caaiv jiex, cau caux zoux cau mv mingh aqv. Maaih baamh ndorngh yaac la'hopv nyei nyouh gitv jienv mbuo zaux, mbuo cau mv mingh aqv. Mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc mv deix jauv camv, zoux bun mbuo maiv qaqv cau mbuo zaux mv mingh. Taux naaiv leiz-baaix dorngh ninh hlang jiex mbenc ziangx norm dorngx leiz-baaix nyei dorngx, cau mv taux mbuo zaux mingh taux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Maaih ziangh hoc la'fapv daaih bieqc mbuo m'zing, mbuo mueic siangx ndiepv, mun taux mbuo nyei hnyouv, mun taux mbuo nyei maengc, mun taux mbuo nyei hmuangv-doic. Mv deix jauv weic zuqc hnyouv weic zuqc mbuo mv muangx mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc mbuo leih ninh go mingh, mbuo zoux nyei jauv mv horpc ninh, mv horpc mi'aqv. Liuz Saadaan nyei sai haih hoic duqv zuqc mbuo. Mv baac mv gunv mbuo mingh haaix, yiem norm dorngx, yiem norm dorngx mbong fai ni, yiem ndiev horngz fai ndiev valley fai ndongc haaix ndiev ndau-kuotv ndongc haaix nyei go fai ni, da'faanh mbuo sung buoz, mbuo yangh diuh jauv norm baamh ndorngh naaiv, norm muonh naaiv mbuo caaiv bieqc mangc naaiv, nyouh naaiv mbuo cau mbuo zaux mv ziangh hoc naaiv, Ziouv Yesu, mbuo mangc baac lungh, ninh sung ninh buoz njiec daaih ken, ninh sung ninh buoz njiec daaih aqv. Zuov jienv mbuo, mbuo zorqv mbuo cau mbuo buoz faaux gaax, mbuo nanv jienv ninh buoz, ninh ken mbuo cuotv norm baamh ndorngh daaih, nanv jienv mbuo buoz, dorh jienv mbuo mingh. Ninh mv yiem go mbuo, ninh mv leih go mbuo, ninh nyei buoz zanc-zanc sung jienv mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei jauv mbuo mv duqv la'kuqv, mbuo gunv sung mbuo buoz daaih, mbuo ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Gunv sung mbuo buoz faaux mingh, nanv jienv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, ninh dorh jienv mbuo mingh. Mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo nyei dorngc nyei jauv, dongh nyungc-nyungc yiem mbuo nyei hnyouv bun mbuo im nyei jauv, dongh Saadaan haih zoux mbuo nyei hnyouv haih im nyei jauv yiem mbuo nyei maengc naaiv, gunv taux mbuo nyei maengc. Da'faanh mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sienx fim haiz maiv maaih baengh orn bun taux mbuo jiu-baang, bun taux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan ninh zoux nyei banh zeic yiem mbuo nyei maengc aqv. Mbuo zuqc nyiemc mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, bun ninh bun mbuo hiuv gorngv mbuo mau, mbuo qiemx zuqc ninh nyei qaqv. Mbuo zuqc mingh tov ninh sung jienv ninh buoz njiec, bun ninh ken mbuo taux cuotv. Tov ninh guangc bun mbuo oc, tov ninh guangc bun mbuo. Bun ninh mbuo zipv ninh daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo lingh wuonh naaiv norm ziangh hoc, gunv jienv mbuo mba'nziu naaiv norm ziangh hoc. Mv dungx bun Saadaan haih hingh jiex. Hnangv nor bun mbuo Saadaan haih hingh jiex weic zuqc ninh henv haic nyei buoz, henv haic, horngh haic nyei hnamv, horngh haic nyei qaqv, ninh haih tengx duqv mbuo. Da'faanh mbuo ganh zaah mangc oc, mbuo norm Easter naaiv mbuo ganh zaah mangc gaax, haaix norm dorngx mbuo qiemx zuqc nyei. Mv gunv ninh haaix oc, mbuo yiem haaix norm gorqv, yiem haaix norm dorngx, mbuo zungv hnamv gorngv mbuo gorngv zungv nyeiv fai maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc jauv mbuo zungv nyeiv Tin-Hungh oc, mbuo mv dungx nyeiv. Mbuo zuqc lorz ninh, ninh buatc nzengc. Mbuo lorz ninh, ninh za'gengh a'hneiv, ninh za'gengh oix tengx mbuo, ninh za'gengh tengx mbuo. Naaiv norm dorngx, naaiv norm ziangh hoc, ninh mv guangc mbuo oc, ninh mv guangc mbuo. Mbuo zaah mangc mbuo ganh hiuv. Ih hnyangx mbuo duqv jiex naaiv Yesu pa'nangc sipv, mbuo duqv hiuv gorngv Ziouv Yesu ninh hingh jiex daic nyei qaqv mi'aqv. Ninh hingh jiex mi'aqv, ninh nangh daaih mi'aqv. Mbuo yaac zuqc nangh daaih mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nyei sienx fim oix zuqc nangh daaih. Bun mbuo oix fu-sux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei zoux ninh nyei gong naaiv, bun mbuo zuqc nangh daaih. Bun mbuo nyei hnamv bun mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc nangh daaih. Bun mbuo hnamv mbuo jiu-baang, hnamv mbuo muoz-doic, mbuo yaac zuqc nangh daaih oc. Mv dungx bun mv deix waaic nyei jauv, mv deix haih daic nyei jauv daaih haih gunv taux mbuo nyei sienx fim aqv. Norm hnyangx mbuo mv bun mv deix jauv daaih haih zoux bun mbuo mau, haih zoux mbai bun mbuo. Mv dungx bun mv deix jauv haih kuei bun mbuo oc. Mv dungx bun mv deix jauv waaic jauv haih gunv taux mbuo nyei maengc, gunv taux mbuo nyei nqorngv-famv, liuz nyauv taux mbuo nyei hnyouv, bun mbuo bueix mv njormh aqv. Ih hnyangx mbuo nangh daaih hnangv Ziouv Yesu ninh hingh jiex daic nyei qaqv naaiv, ninh nangh daaih nor, bun mbuo naaiv norm dorngx, mbuo nyei maengc, mbuo nangh daaih caux Yesu ziangh jienv, caux ninh ziangh jienv, caux ninh juangc gong zoux. Ninh nyei gong ninh zoux mv gaengh ziangx, ninh zoux mv gaengh ziangx ninh gong, mbuo siang zuqc yiem jienv naaiv, mbuo siang zoux jienv ninh gong mingh. Mbuo zuqc nangh daaih yiem mbuo nyei maengc. Naaiv norm ziangh hoc mbuo maaih jienv qiex tauv jienv nyei. Naaiv norm ziangh hoc, naaiv norm la'ti, naaiv norm second, mbuo maaih nyei. Mv gunv mbuo yiem haaix, mbuo zuqc cau mbuo buoz ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei sin mborqc oix zuqc gueic njiec naaiv norm ziangh hoc. Mbuo nyei hnyouv zanc-zanc oix zuqc baaix jienv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc naaiv norm ziangh hoc, mv zeiz kungx daaih naaiv leiz-baaix dorngh fai hnangv oc ceng ninh hnangv. Mv baac mbuo nyei maengc naaiv norm ziangh hoc, mbuo zuqc ceng ninh, zuqc baaix ninh. Yiem mbuo norm ziangh hoc, yiem mbuo nyei maengc naaiv, ih hnyangx bun mbuo waaic nyei jauv daaih gunv duqv mbuo nyei maengc lauh haic aqv. Im nyei jauv daaih gunv duqv mbuo maengc lauh haic aqv. Mv dauh Saadaan dorh norm maaih dorngx daaih nduov mbuo lauh haic aqv. Mv baac ih hnyangx mbuo dorh Tin-Hungh nyei nziaamv tengx mbuo hingh jiex nzengc mingh, mv bun Saadaan haih gunv taux mbuo nyei maengc aqv. Mbuo nangh daaih oc, mbuo zuqc nangh daaih. Mbuo zuqc ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, gaengh zuqc baaix ninh. Mv duqv bun Saadaan daaih la'nyauv taux mbuo nyei m'njormh famv oc. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Ih hnoi mbuo gorngv nyei ndongc naaiv weic zuqc daux gaux.